Оттон Манчаары оонньууларын биир кэтэһиилээх күрэҕэ ат сүүрдүүтэ Саһыл уйалааҕынан биллэр ипподромҥа тэриллиэҕэ. Бу күннэргэ ат сүүрдээччи, баайааччы Дмитрий Неустроев дьоно бачыым көтөҕөн күрүөнү кырааскалаатылар. Баайаҕа төрүт олохтоохторо тоҕус оҕолоох Неустроевтар оһоҕос түгэҕинээҕи уоллара Дмитрий Иванович 95 сыллаахха оскуоланы бүтэриэҕиттэн күн баччатыгар диэри ат уорҕатыттан түспэт сүүрдээччи, баайааччы быһыытынан биллэр. Төһөтө эмэ кыайыы өрөгөйүн билбит, бар дьон дуораччы хаһыытынан ат үрдүгэр илиитин күөрэччи көтөҕөн уруйдаммыт Дмитрий дьоно биэс нэһилиэктэн муста охсон субуотунньук тэрийдилэр. Хүббэккис Манчаары оонньууларыгар туох эрэ көмөнү оҥордорбут диэн баҕа санааттан бу дьиэ кэргэн бачыым кыра балтыбыт Харатина Ивановна бачыым көтөҕөн ону өйөөммүт бу бырааппыт үлэлиир сирэ диэммит, дьону түмэр сирэ диэммит биһиги бэйэбит ис санаатыттан көмөлөһө кэллибит. Туран биэрбит күҥҥэ түөрт саастаах сиэҥҥэ тиийэ ким бириэмэлээҕинэн кэлэн, саҥа күрүөнү кылбаччы кырааскалаан кэбистилэр. Быыһыгар манна үссэнэ-үссэнэ халыҥ аймах Неустроевтар бу үлэҕэ туһуламмыт кыраасканы өр тулуппатылар. Сүрүн күүһүнэн Дмитрий Иванович дьиэ кэргэнэ буолла. Сэттэ оҕоттон ыраахтартан ураты биэс оҕо ньиргиччи үлэлээтэ. Билигин биэһин иккитигэр барда. Кини 95 сылтан оскуоланы бүтэрээт даҕаны ат үрдүгэр оборбута. Аны тохтобо суох сылдьар. Тохтуон аата суох. Ат баайа сылдьар. Ат баайар, ат сүүрдэр. Аха. Бу онно Манчаары оонньуутунан туһанан маннык өйдөөх үчүгэй этии идея киирэн Күө-дьаа кэпсээн быыһыгар үлэ элэҥнэччи барар. Сылгы ат сүүрдүүтүн туһунан кэпсээннээх эйгэҕэ улаатар киһи сиэринэн мааны кыыс Алиса ыйытыыбар манна ханыылыы хоруйдаах буолан үөрдэр. Быйыл айын дьэ Тааттабытыгар туох булары киһи барыта тугу кэтэһээччэрий? Ат сүүрдүү. Оҕо киһи саҥатынан ордук кэтэһиилээх, күүтүүлээх ат сүүрдүүтэ оонньуулаах Манчаары оонньуулара буолаллара бэрт кыра кэм хаалла. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.